Ԥсырӡха ақыҭа Гәдоуҭа араион ахь иаҵанакуеит. Араҟа инхоит 1300-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аԥхынтәи аамҭазы имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа ари ақыҭа иаҭаауеит, иара злабеиоу аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы. Ҳәарада, егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы имаҷым иҟоу ауадаҩрақәа, аха зегь раԥхьа иҵарны иқәгылоу зҵаароуп аӡы азымхара. Аԥхынтәи аамҭазы ауааԥсыра аӡы ахьынтәырзаауа аӡыхьқәа реиҳара ҭабоит, анхацәа ӡыда иаанхоит. Аӡымҩангагақәа ртәы ҳҳәозар, иажәуп. Хәҭа-хәҭала рымч зықәхо рыԥсахуеит, аха шьаҭанкыла аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахразы ахарџь рацәа аҭахуп. Иара убас Ԥсырӡха ақыҭан ирымаӡам агәамсам злақәырго атехника, уаанӡа ирымаз ԥхасҭахеит. Убри аҟнытә, еизоу агәам ықәызго атехника Афонынтә ирзаауеит. Абраҟа иҳәатәуп, агәамсам ҽнак ахь знык ишықәырго, атехника азымхара иахҟьаны. Аӡынтәи аамҭазы агәамсам уиаҟара ирацәаӡам, аха акурорттә аамҭазы аконтейнерқәа ирласны иҭәуеит. Ирацәоуп иахьа араҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа, урҭ рыбжьара иара убас Ԥсырӡха ақыҭа уалалаанӡа ареспубликатә мҩаду аҿы амҩатә ԥынгыла ашьҭаҵара. Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын анхацәа ргәы иҵхоз дазыӡырҩит, рызҵаарақәа жәпакы аҭак ҟаиҵеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит, араион иалшо зегь шыҟанаҵо иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбаразы, араион амч зқәымхо акы ыҟазар, ҳтәыла анапхгара аҟынӡа инаҳгоит, иҳәеит иара. Егьырҭ ақыҭақәа реиԥш, арагьы ихадоуны иҟоу амҩа, аӡымҩангага, алашара, убарҭ ҳрылацәажәеит. Ари ақыҭа азыҳәан ихадоу апроблема аӡоуп. Ара аагара имаҷуп, ацәаҳәақәа еиҭашьақәыргылара ртәуп, скважина ыҟаӡам, убарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәеит. Нас агәамсам ақәгара атехника рҭахуп, ацәаӷәаразы атрактор рымаӡам. Ҳаргьы нас ари аҭагылазаашьа алҵшьа ҳаилибакааны, ҳаицхырааны, убарҭ аусқәа шымҩаԥаҳго ҳрылацәажәаратәы абра ҳааит, ҳарзыӡырҩит, ргәаанагара еилаҳкааит, ҳаԥхьаҟа нас арҭ азҵаарақәа аӡбара азыҳәан ҳагәҭакқәа иҵегьы ҳрылацәажәоит, инаҳгӡоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ас еиԥш аиԥылара иара убас имҩаԥысит Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Мышкала иуӡбо апроблем ыҟамзар ҟалап, иҟаҵо ахәҷы ҟаҵоуп, аха ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп, ҳәоу еибыҭаны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳаицхырааны, ҳаивагыланы аус еицаҳуап ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьа иргыланы ҳара уажәы Гәдоуҭа араион проблемас иҳамоу агәамсам ақәгареи аӡымҩаԥгатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара, канализациа, апроект иалагӡаны амҽхак ырҭбааны инаӡоуп, абри аҵыхәтәантәи азҵаара иқәсыргылаз аканализациа, аха иара Гәдоуҭагьы ус аус мҩаԥгақәа нагӡоуп, аха иара зегьы ахьеиднакыло аиҭашьақәыргылара мҩаԥгатәуп, головной ҳәа изышьҭоу арыцқьагатә наплакы ахыргылатәу. Уи аԥара нас иахәҭоу ҳарџь даара иаҳракуп, уи иара ареспублика амчалагьы аӡбара маҷк иуадаҩхоит. Убри аҟнынтә Аԥсны анапхгара есышықәса ҳазқәгәыӷуа инвестпрограмма ҳәа иҟоу убри иалагӡаны аӡбара азнеишьа рҽазыршәон. Гәдоуҭа араион аҟны иҟаӡам агәамсам кажьырҭа. Убри аҟнытә еизырго зегьы ахьырго Гагра иҟоу аполигон ашҟоуп. Атехника азхаӡом, иара убас уи атехника иақәтәоугьы разымхар ыҟоуп. Асҭамыр Аргәын иҳәеит, ааигәа араион ишаиуз агәамсам злақәырго амашьынақәа ҩба, иара убас иҵегьы ишазыԥшу. Абарҭ апроблемақәа зегьы шәаргьы ишышьҭышәхуа еилкааны сымоуп, аха ашьҭыхрадагьы иара аӡбашьагьы ҳадышәҳәалар, иҳаҵашәҳәар, убри бзиахон, нас ҳара џьара иаҳзеилымкаауа усгьы ыҟазар ҟалоит, шәгәаанагарагьы ҳазыӡырҩыр ҳҭахуп, ну, иҵегьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа шәара излажәбо ала еилаҳкаар ҳҭахуп. Ахаҿсахьа ақалақьқәа иара Гәдоуҭоума, Афонума, иԥсахтәуп. Аргыларақәа уи бзиоуп, гәыӷрақәак ҳнаҭоит, ҳҭагылазаашьа еиӷьнартәоит ҳәа, аха ахаҿсахьа уи иаԥсахоит. Ирацәоуп ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа, урҭ рыбжьара ҳтәыла ахы аҵыхәа ирзеиԥшу апроблема арахә амҩаду ранылара, иара убас алақәа рхыԥхьаӡара иацлоит, иҟоуп аҩнқәа аӡырыжәтә ахь имнеиуа. Афон ҿыц иҟоу абылра ҽацәыхьчаратә хәҭа аҭыԥ ааннакылеит аӡхыҽҽа аганаҿы. Ишдыру еиԥш, хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа ҭыԥуп. Убри аҟнытә, уахьынаҳәааҳәуа аҭыԥ маҷуп, еиҳаракгьы аԥхын. Уи ҳзыманшәалам, зны-зынла џьара амца акра ҟалеит ҳәа ианаҳзасуа, амашьынақәеи ауааԥсыреи ҳрылсны ҳнеиаанӡа аамҭа ҳцәагоит ҳәа азгәеиҭеит Саҭбеи Агрба. Уи ихадоу зҵаароуп, иҳәеит Асҭамыр Аргәын. Шәҭыԥ ахьыҟаз зегьы ирдыруан, иара убра аргыларақәа иҟарҵаз иабанӡа иашоу? Баша исымҳәаӡеит аханатә саналацәажәоз. Иҟаҳҵо ашьаҿақәа рызхәыцны иҟаҳҵароуп, уаҵәтәи амш ԥырхага ҳнаҭо иаҳнамҭо. Убасҟан убра аргылара шәаԥхьа иҟарымҵазҭгьы, иахьа шәҭагылазаашьа даҽакала иҟалон. Уа иахьатәи амш азыҳәан ишышәҭыԥым зегьы еилкааны иҳамоуп, ҳаргьы, нас, иахәҭаз ашәҟәқәа еизганы иҳашьҭит, даҽа ҭыԥк шәзалхтәуп, ишәзымариараны иара ҟамлаат, аха шәус анаҭаххо ирласны шәҭыҵра азыҳәан аус шәзыманшәаларахартә. Уи азҵаара ҳалахәаԥшуеит, иахәҭоуп. Ҳаизыӡырҩны, ҳажәҩахыр еибыҭаны аус ҳуроуп, азҵаарақәа зегьыҵәҟьа иахьа-уаҵәы иаҳзымыӡбаргьы, хәыҷы-хәыҷла иҳалшоит, иҳәеит Асҭамыр Аргәын. Ауадаҩрақәа иҳамоу аиҿкаашьа ҳазхәыцроуп. Аҳарџьи иаҭаху аума, иара абыржә ҳазлацәажәоз аҵыхәтәантәи азҵаара азнеишьоума, иҟаҳҵо зегьы азакәан иадҳәалазароуп, нас ҽԥныҳәа ҳарымҭаратәы. Абарҭ ҳшьаҿақәа иҟаҳҵо алҵшәа аиуп ҳәа агәыӷра сымоуп, иҵегьы аимадара ҳабжьазароуп, азҵаарақәа егьа иуадаҩзар зегьы адкылара аҭахуп, азхәыцра аҭахуп, аӡбшьа, азнеишьа убригьы ҳалацәажәароуп еснагь. Аҵыхәтәаны, Гәдоуҭа араион ахада даҭааит Афон ҿыцтәи ақалақьтә хәышәтәырҭа иагу иабзоу еиликаарц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.